Kuyambira 268 AD, Kaisala amene anali mfumu ya Chiroma anakhazikitsa lamulo lokakamiza amuna kulowa usilikali. Komabe amuna ambiri sanali okondwa, ndipo ambiri mwa iwo anatenga mabanja awo nkuthawira kutali. Pofuna kuthana ndi vuto limeneli, boma la Kaisala linaletsa aliyense kuchititsa ukwati kapena chinkhoswe. Munthu aliyense wopezeka kuchita zimenezi ankamupha pomudula mutu. Ndiye panali wansembe wina wotchedwa Valentino amene sanali okondwa ndi lamulo limeneli. Iyeyu anayamba kumadalitsa maukwati komanso zinkhoswe za anthu mwachinsinsi. Atamuzindikira, asilikali a Kaisala anamugwira mchaka cha 270 AD, ndipo mapeto ake anamupha pomudula mutu. Asanaphedwe wansembe ameneyu, panalinso akhristu ena awiri a dzina ngati lomweli amenenso anaphedwa ndi mfumu yomweyi. Mwachidule ndikuwuzeni kuti amene ankadalitsa maukwati mobisayo anali wansembe wochokera mu mzinda wa Rome, ndipo dzina lake anali Valentino. Panalinso Valentino wina, bishopu wochokera ku dera la 10 mdziko la Italy, amenenso anaphedwa ndi Kaisala. Komanso panali Valentino wochokera ku Africa amenenso anaphedwa ndi mfumu yomweyi. Dziwani kuti anthu atatu onsewa mayina awo anali Valentino. Onse anaphedwa pa tsiku la 14 February, koma mu zaka zosiyana. Tiyerekeze kuti Valentino wa ku Africa anaphedwa mchaka cha 268 AD. Valentino uyu, bishopu wochokera ku 10 mdziko la Italy, anaphedwa 269 AD. Komanso wansembe ameneyu wochokera mu mzinda wa Rome amene ankadalitsa maukwati komanso zinkhoswe mobisa anaphedwa chaka cha 270 AD. Koma onsewa anaphedwa pa tsiku la 14 February. Mu nthawi imene ankaphedwa anthu amenewa, Aroma anali ndi holiday ina yake imene inkachitika pa 14 February, imene inkatchedwa kuti Lupercalia Festival. Holiday imeneyi inali yachikunja. Anthu ankakonda kumwa mowa, kuchita chigololo, kusuta fodya ndi zinthu zina zambiri. Koma mwambo waukulu umene unkachitika pa tsiku limeneli unali raffle draw. Anthu ankasankha atsikana amene akuwafuna pa tsiku limeneli la raffle draw. Chimene chinkachitika, mayina atsikana ankalembedwa pa kapepala nkuyikidwa m'bokosi. Ndiye panali munthu wina amene ankachita maere. Ndiye akachita maere choncho, amuna ambiri ankawina atsikana okongola pa tsiku limeneli nkumakasangalala nawo ku nyumba kwawo. Tiyerekeze lerolo ndi 14 February kuno ku Malawi, ndiye kuti anthu athamangira ku Limbe, ku Blantyre, ku Zomba, kandi ku Mulanje, Lilongwe, Mzuzu ndi madera ena, kupita kumene koko ndithu kukayang'anira raffle draw. Ndiye umasankha kapepala m'bokosi. Kapepala kaja kakuuza kuti ayi, amene ndi Ruth Banda, ndiye kuti Ruth Banda atuluka, akupatsani inuyo ndithu kuti mukadye kunyumba kwanu kapena kusangalala munjira iliyonse. Holiday imeneyi, Lupercalia Festival, yakhala ikuchitika mpaka mchaka cha 496 AD, pamene Papa Gelasius, amene I think dzina lake anali Papa Gelasius, Papa ameneyu ndi amene anayithetsa holiday imeneyi ndipo anakhazikitsa St Valentine Day. Pachichewa timanena kuti Valentino Woyera. Iyeyu anakhazikitsa tsikuli pokumbukira Valentino amene anaphedwa ndi Kaisala chifukwa chodalitsa maukwati a Chikhristu. Komabe tikayang'ana zochitika za tsiku limeneli panopa ndi zosiyana kwambiri ndi chikhumbokhumbo cha papa ameneyu. 14 February ya lero ikupangidwabe celebrate monga muja ankachitira anthu osapemphera ku Rome pa tsiku lija la Lupercalia Festival. M'malo moti anthu apite ku tchalitchi kukapemphera monga mmene papa amafunira, anthu amenewa tikunena pano ali mtchire kuchita chigololo, ena akumwa mowa, ena ali kumapati, ena agona ku hotelo ndi zina zotero, zimene sizikusiyana kwambiri ndi zimene zimachitika pa Lupercalia Festival. Pamene anthu amachita raffle draw yosankha mtsikana wokongola, ndi akamusankha choncho amapita naye ku nyumba kwawo ndi kumakagona naye. Ndi zomwenso zikuchitika pa tsiku la lero la 14 February, Valentines Day. Zikusiyana kwambiri ndi zimene Papa Gelasius ankafuna. Zonse zimene ndikufotokoza pano zimachitika kwambiri kunoko ku Africa, ndi kumene anthu timanyanya kwambiri. Ndikunena pano ena aledzera kale ndi ma girlfriend awo. Inu mukudziwa kuti anthu aku Africa kuno timangotengeka ndi zina zilizonse, chifukwa atsamunda anatipanga brainwash beyond repair. Ndikupasani chitsanzo kunena kuti kuMalawi kuno kalekale tinali ndi mbona amene ankalankhula ndi mizimu ya makolo, kuchita maulosi osiyanasiyana, ankayitanitsa mvula mu nthawi imene kuli ng'amba, koma sinaonepo anthu atakhazikitsa tsiku lomukumbukira. Chifukwa chake ndichonena kuti ndi munthu wokuda, amamuona ngati munthu wopanda ntchito. 25 December imene timakumbukira Christmas kuno ku Malawi ndi ku Africa, timatengeka kwambiri mpaka na timachita zinthu zambiri pa tsiku limeneli. Koma mukafufuza bwinobwino mudzapeza kuti 25 December ndi tsiku limene Aroma ankakumbukira mulungu wawo wotchedwa Satana. Mu nthawi ya Kaisara wina wake wotchedwa Augustus, anthu amachita holiday imeneyi kwa masiku 2, kenaka anadzayisintha kukhala holiday ya masiku 7. Atabwera Kaisara wotchedwa Caligula, anayichepetsa kukhala holiday ya masiku 5. Zimenetu zinkachitika pa tsiku limeneli la 25 December mu nthawi imeneyi yokumbukira Satana zinali zodabwitsa kwambiri. Anthu ankavula maliseche kumayenda mu msewu, anthu amachita chigololo, anthu amamwa mowa, kusuta fodya ndi zina zambiri zimene mumaziona zimachitika masiku ano. Akunena kuti akumbukira 25 December, koma waledzera, akusuta fodya, akupanga ndewu, akubaya anzake, akupita kukuba ndi zinthu zina zambiri zimene zimachitika, zimene timaziona m'misewu, zinkachitikanso mu nthawi imeneyi yokumbukira Satana, mu nthawi imeneyi ya Roman Empire. Kuyambira 274 AD, Kaisara wina wotchedwa Aurelian anasintha 25 December kukhala tsiku lokumbukira kubadwa kwa Sol Invictus. Ambiri tinamvapo za Sol Invictus. Ameneyi anali mulungu wa dzuwa. Eni ake Waromawo amanena kuti ameneyu anabadwira ku Syria ndipo iwowa ankampempherera. Ndiye Kaisara ameneyu Aurelian anasintha 25 December kuchoka tsiku lokumbukira Satana ndi kukhala tsiku lokumbukira kubadwa kwa dzuwa. Mfumu imeneyi inakhazikitsa tsiku la Sunday kukhala lopemphera mulungu ameneyu. Nkhope ya mulungu ameneyu inayikidwa pa ndalama yachitsulo ija timanena kuti Kaisara, ndalama ya Kaisara imene inkagwiritsidwa ntchito ku Roma. Panali nkhope ya mulungu ameneyu Sol Invictus. Komanso Kaisara ameneyu Aurelian anakhazikitsa 25 December kukhala tsiku lokumbukira kubadwa kwa dzuwa. Zimenezitu zakhala zikuchitika kwa zaka zoposa 100, ndipo Sol Invictus anali mulungu wamphamvu kwambiri mu dziko la Italy. Koma atabwera Kaisara wina wotchedwa Constantine, anathetsa zikhulupiriro zimenezi, anakhazikitsa Chikhristu kukhala mulungu wovomerezeka. Komanso Kaisara ameneyo anakhazikitsa 25 December kukhala Christmas holiday. Apapa tikumbusani ndithu komanso tizinena zoona. Chinthu china chilichonse chili ndi mwini wake amene anayambitsa. Yesu Khristu pamene ankaphedwa komanso pamene anadzuka ndikupita kumwamba, iyeyutu suti amalalikira kudzera mu Chikhristu, ankangolalikira uthenga wa Mulungu, tinene zoona. Koma atapita, atumiki ake, apostolo ake, atumwi ndi amene anayamba kufalitsa uthenga wa Ambuye kumalemba ndithu. Tinaona ku Chipangano Chatsopano kuja kuli Mariko, Yohane, Paulo ndi ena otero, Mateyu, onse aja anali ophunzira Yesu, ankafalitsa uthenga wa Mulungu. Koma ngakhale atumwi amene ankafalitsa uthenga wa Mulungu ankakumana ndi zokhoma, chifukwa makaisala analipo osiyanasiyana. Panali Kaisala uja otchedwa Nero amene anapha Paulo, anapha Petulo. Anthu ambiri anaphedwa kumene kujako chifukwa chofalitsa uthenga wa Ambuye. Ndiye panalinso makaisala ena amene anakhazikitsa dzuwa kukhala mulungu, Satana kukhala mulungu. Koma atabwera ameneyu Kaisala otchedwa Constantine, ndi amene ananena kuti ayi, zimenezi zithe, tiye tikhazikitse Chikhristu kukhala mpingo wovomerezeka kuno ku Italy. Nde anthu ambiri tikamanena chonchi amanena kuti ayi, mukudana ndi Mulungu, iyayi, mukutere, mukutsutsana ndi mpingo wathu. Iyayi, this is reality, chifukwa ifenso Maafrika tisamatengeke yayi. Zonse zitu zinabwera 1800. Chikhristu kunoko iniyo mwachidziwa 1800. Nde musakhale ndi makani kwambiri, chifukwa chona kuti tikati tiwerengese mipingo yonse imene muliyo inayamba 1800. Izi tizotanthauza kuti ife anthu akuda Chikhristu chimenechi tinachidziwa kuchokera kwa azungu. Ndiye mbiri imeneyi imatifotokozera bwinobwino mmene Chikhristu chinayambira. Amene anayambisa Chikhristu anali Kaisara uja wotchedwa Constantine, amene anathetsa kuna kuti anthu inu aku Italy musiye kupempherera dzuwa, amene mulungu wotchedwa Sol Invictus zithe. Tsiku la lero la Sunday muzipempherera Chikhristu, komanso 25 December lisinthe, lisakhale tsiku lokumbukira kubadwa kwa dzuwa, koma likhale tsiku lokumbukira kubadwa kwa Ambuye Yesu Khristu. Ndiye inuyo tangoona nokha zimene zimachitika pa Christmas. Anthu amamwamuwa kuno ku Malawi, kuchita chigololo, kuba, kuphana ndi zinthu zina zambiri zoyipa. Mu nthawi ya Roman Empire, anthu akamakumbukira Satana komanso Sol Invictus ankachitanso chimodzimodzi mmene amachitira anthu masiku ano, zimene zikuonesera kunena kuti chiwanda cha Satana chinakhazikika pa tsiku limeneli la 25 December.